Halo teman-teman, saat ini kami sedang berada di rumah Bu Bidan. Sayang sekali si kawan ini sedang batuk dan rewel tadi malam sampai tidak bisa tidur, dan hari ini kita putuskan untuk minta obat sama Bu Bidan. Tempat ini adalah tempat kelahiran kawan. Dulu kawan lahirnya di sini. Bercerita kembali tentang proses kelahiran kawan di sini dulu termasuk lancar ya. Dari proses bukaan 3 itu tidak sampai 15 menit atau berapa itu sudah bisa lancar. Biyen kayak ini kayak bukaan telu yo. Wes orang ngasih 15, orang ngasih sak jam ya, dari 15 menit kayak kawan wis metu ngasih kanca-kancan itu anu kayak apa ketinggalan pas pas syuting ya juga kali ya mungkin kayak plakatnya. Ini kita sedang antri, di dalam masih ada satu orang yang periksa. Ya, sambil menunggu kita sambil bercerita ya. Itu kawan sama mamanya sudah berada di dalam. Itu dia kelihatan dari sini. Matching apa jaket dan cat temboknya. Dulu itu pas pemanasan kawan lahir kita jalan naik turun tangga itu agar disuruh Bu Bidan agar capek dan proses melahirkannya lancar, dan ternyata benar sekali yang diceritakan. Ketika kita naik turun tangga sampai mamanya kawan itu enggak kuat jalan, posisi hamil tua, terus jalan-jalan sampai sangat lelah, dan benar saja pas proses melahirkannya bisa lancar. Ini dulu ya teman-teman, semoga kawan cepat sembuh dan sampai bertemu lagi di konten selanjutnya.